Televiziyo Tosport yaje kubagendera, televiziyo yitaho amatara, abanonotsi n'abandi banyabugenegene batandukanye. Rero twagomba tubasabe mwidondoro, ariko baradukurikirana. Mwitwa gute? Muba hehe? Mukora iki? Okay, murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Nsabimana Eric, nkaba nsanzwe mvuka mu ntara ya Rumonge, ariko mw'aka kanya nkorera imirimo yanje ngaha i Bujumbura. Mfise akazi nkora nyene ka athlétisme, ni nayo nsanzwe nkora. Mbega wewe mu banonotsi, ko hariho amadiscipline menshi, wewe uri muri discipline yahe? Mu bisanzwe je discipline nsanzwe nirukanga 4 5000, discipline ya 5000 na 12000 mètres, ni naho mfise naho nyene umudali w'ikibanza cya gatatu mu kilometero 12, nkaba naraciye no ku metero 1500, nazo natanguriyeko. Kugeza ubu mugabo niruka 5000 sur piste. Ega ko numva mwiruka imetero nyinshi zitandukanye, murafise umuntu abakurikirana mu buryo bw'ubuhinga? Ego cyane, dufise abantu babinonosoye neza, naho uburyo bumwe bumwe bwo kudufasha bagura, mugabo baritanga mu nguvu zabo cyane cyane. Turashima cyane nka abamenyereza bacu Manirakiza Alexis na Nizigama Louise n'abahani banje n'uwo bita Gatien, ni abantu kenshi badukurikirana cyane, kandi tukaba tubashimira intambwe yose tugeze ko ni ahabo. Okay. Dore ko abo bakoci uvuze numva umenga ni benshi, ni murafise équipe cyangwa bakoca umwe wese ku giti ciwe? Okay, ni équipe isanzwe izwi ngaha mu gihugu cy'u Burundi, ni équipe bita Club Muzinga. Okay. Mbega wewe ku giti ciwawe, muri ayo madiscipline wiruka, hari igihe wowe umaze guserukira igihugu? Hari amahiganwa umaze kujamwo, yaba ayo mu gihugu canke mpuzamakungu, waserukiye iyo club yawe Muzinga? Hari ubushimwe wowe waratahukanye? Ego cyane, naraserukiye igihugu, ngenda hari muri 2019, naragiye kwirukanga muri Kenya, Nairobi. Hanyuma handi haciye urabona hacyatereye iki kiza ca coronavirus, so mwaka kanya ama compétition ngaha mu gihugu cy'u Burundi ndamaze kwitabira menshi cyane gose, ama compétition nationale, kandi ndafise umwanya mwiza. N'ubu compétition iyo bita Rana BJ nayitahukanyemo umudali w'ikibanza cya gatatu. Uretse aho muri Kenya, nta handi woba waraserukiye igihugu mu makungu? Ma Jeux Olympiques niyo tumenyereye, nta na rimwe? Oya, iyo ntambwe sindayigira ko, mugabo ejo canke igihe ejo nzoba nayigeze ko, kubera byose sa focus. Yego, wagumye utubarira ngo umwanya ugira gatatu, ni umwanya ugira gatatu mu Burundi bwose canke bari mwabo bo mwari iyo higanwa? Mbega hoho ivyo birometero uvyiruka umwanya ungana gute? Bo je no kuvuga aba ari igihugu cyose cy'u Burundi, kandi haba harimwo n'abantu b'abashampiyona baba bazwi cyane bo hanze. Ni ukuvuga ibirometero 12 mperuka kugira le 11 z'uku kwezi kw'12 guheze 2021, nagize umwanya w'iminota 35 ku birometero 12. Encore ku birometero 5 sur piste mfise umwanya wa 14:23. Urumva nta gihe kinini mazemo ndirukangamo, ndabimazemo imyaka 3, ariko ndabona yuko ejo canke hirya y'ejo nzoba ndi uwundi muntu, nzoba ndi nka ba Louise Nizigama, ba Venus Niyongabo. Nanje iyo ntambwe nkeneye kwishikako kandi nzoshikako. Okay, uravuze abantu birutse kera, ba Veniste n'abandi. Wowe nuwahe muntu akwinspira? Nuwahe muntu uvuga ati ubu uye ni mon idole, niwe ngomba kwigana, canke binashobotse ndanamusunge, muga umuntu wigira ko w'icitegererezo wawe? Okay, je ngaha mu Burundi abantu ba mbere nkurikirana cyane kandi b'icitegererezo canje nibo bita Venus Niyongabo na Louise Nizigama. Hanyuma ku ntuze kw'isi yose, umuntu wa mbere mvuga ati ishaka gukora nkawe, nkunda no kuraba ku ma réseaux sociaux, aribo bita Joshua Cheptegei, hakabaho nabo bitwa ba Mo Farah, eka n'abandi n'abandi. Nibo citegererezo canje, nibo ntegezwa kurabira ko nkagira focus nanje nkashika kwiyo ntambwe. Autosport irakwifurije amahirwe, ariko imbere uko turangiza baza akabazo k'amatsiko. Mbega wewe ko umuntu akura hama avuka hama umwana hama agakura, n'akahe kagafe uba wigeze gukora mu buto bwawe n'ubu ukibutse kagutwenza canke? Ibyo bibaho. Akagafe nibuka ko noba narakoze kama nama nibuka nkatwenga. Ibi byo kwiruka ntibyatanguye vuba, hariho n'akazina bakunda kunyita. Ndibuka igihe cyane twakunda kwirukanga tugiye mu ruhigi. Ako niko kantu naba ntwenga. Umugabo nkabashimira Imana, ubu uruhigi rwarahindukiye, ndabona yuko ubu ngeze ku indi ntambwe. Ego, murakoze cyane. Meteo Sport irabashimiye, yongera ibifuriza n'amahirwe mu mwuga wanyu. Twibaze yuko n'igihe tuzobakenera ahandi muzoba muhari. Cyane gose, murakoze cyane, kandi twabashimiye cyane. Kandi Autosport ibandanye idukurikirana, idushikira imbere nko mwizi za fédération, kugira ngo babandanye badufasha mu bikorwa n'ibindi turiko. Murabona aho turiko turakora, hanyuma no mu makungu bamenye aho hariho nko mu diaspora yo batwimvira ko twebwe Abarundi, kubera ata kintu turashikako, baduhe sponsor kugira ngo natwe tugire icyo dushitse ko duteze imbere igihugu cyacu cy'u Burundi. Nkaba ngize nti murakoze cyane. Sawa, murakoze. Merci beaucoup. Yeah.